Oh, goodemorjes aula. Es goot, junt hia vondoag to seenen. Jo, second chances, na, ekj weet nich, woo daut opp Dietsch veleicht wudd sajen, noch eene Jeläajenheit kjrieen. Es wan wie something han oajch jedonen, un wan wie dan daut wada eene fresche Chance kjrieen, om daut noch vebätren, nich, enne Wajch. Soo daut es waut wie vondoag wellen no kjikjen. De Bibel haft väl to sajen aun daut. Soo, daut es waut de Bootschoft vondoag woat sennen, de Thema, wie woaren some Dinja enne Bibel bät äwagonen wäajen daut. Wie deeden mol Golf spälen. Latste Tiet hab ekj mol väl Golf jespält, but miene Frind un ekj, some Joaren trigj, wie fuaren noch, aun Weekends fuaren wie noch mol Golf spälen. Ekj wia nich sea goot en daut, oba daut wia nich daut, wuarom wie fuaren toom sea goot sennen. Wäajen Golf lieren fein spälen, daut diat Joaren un Joaren un Joaren. Soo, wie fuaren veschiedne gonen, un daut waut daut scheenste es, veleicht jinkj es met de Frind toop daut doonen, Jemeenschoft haben un doa Tiet toop spenden un golfen un scheen gonen haben. Oba veleicht eent von daut baste Dinja, or my favorite thing von de Golf Game es, doa es een Dinkj en Golf, daut nant sikj een Mulligan. Un een Mulligan es daut du kaust, wan du deist aunfangen met golfen, un fa dee waut nich bekaunt sent met Golf, es, du fangst aun un du hast een kjliena Baul met een Stock un derch dän Wajch. Wan dee ieeschte Shot nich rajcht foaren deit, veleicht jeit dee doa wiet mank de Beem. Ooda doa sent some aundre Späla un dan jeit dee krakjt mank dee. Ooda doa es Wota, dan jeit dee doa mank. En de Golf Course, doa sent jeweenlich Beem un Pond un Wota. Soo, de Mulligan es dan, dan kaust du noch een Baul nämen. De ieeschte talt nich. Hast noch eene Chance. Nemst een nieen Baul un deist noch eemol. Un de ieeschte, dee talt nich jäajen diene Score, jäajen diene Points. Un soo dee kaust fresch doonen. Un daut jeweenlich wudd eena twee en een Game kjrieen. Un jieda Späla kjricht daut. Un ekj weet, wie brucken dee emma aula. Un eenjemol veleicht noch mea aus wie sullen kjrieen. Oba daut wia, du kaust fresch aunfangen, daut wia, daut de ieeschte, daut wia von vejäten, dee talt nich, dee wia aufjelascht. Un daut es fresch äwa. Un daut jinkj emma scheen, wan eena, jeef een kjlien bät mea Confidence veleicht toom bloos gonen un spälen, because eena wist daut, wan ekj oppmessen doo, ekj woa noch eene Chance haben. Ekj woa daut fresch doonen. Un soo daut es kind of waut de Bibel uk väl von räden deit, daut wie daut fresch kjennen waut doonen en ons Läwen. Daut wie ons Läwen läwen doonen, wie doonen foaken Dinja oajch, wie doonen Dinja schlajcht, wie doonen oppmessen, un dan fält ons, daut wie eene fresche Chance kjrieen, daut wie daut kjennen veleicht fresch doonen. Un daut es de goode Norecht, waut de Bibel ons brinjt, daut es daut Gott deit ons tweede Chances jäwen. Gott deit ons tweede Chances jäwen, krakjt soo aus wie doa en Golf spälen deeden, daut wie noch eene Chance kjrieen deeden. Daut es eene spaunische Jeschicht von Joaren trigj. Daut es een Voda, hee un sien Sän, see kjeemen nich mea soo fein de Lenj. See hauden veleicht väl Strieden. Un de Jung, dee rant wajch von Tus. Un dee es toop wont en eene Staut. Un de Voda weet nich, wua dis Jung es. Soo, hee sieekjt un hee sieekjt no sienen Jung, wäajen hee well Dinja rajcht moaken. Hee well sienen Jung daut sajen, daut, hey, ekj woa die vejäwen. Un du kaust eene tweede Chance haben. Un soo, hee kunn dän Jung bloos nich finjen. Soo, hee deed en de Newspaper, en de Staut, en de Newspaper deed hee een kjliena Breef nämen. Soo, von hopen, daut sien Jung veleicht de Newspaper daut läsen un dee doa waut kaun seenen. Un dit es waut hee dan aunschriewen deed. Dear Paco, doo mie trafen hia ver dise Newspaper Office aun Sinnowent. Aules es vejäft. Ekj leew die, dien Voda. Dän näakjsten Sinnowent, dan kjeemen doa 800 Pacos no de Newspapers Office. Wullen aula äa Voda trafen un wullen hieren von äa Voda, daut see wieren vejäft un daut äa Voda an leewen deed. De Jeschicht es, en de Staut, doa wieren sea väl Pacos, veleicht es mank ons Dietsche, wie haben sea väl Johns un Peters un Jakobs. Un wan wie wudden eene dietsche Jeschicht soo haben, dan wudd veleicht krakjt soo passieren, nich? Wie wudden veleicht eene groote Häad Johns, wie wudden veleicht bie Dusende komen un wudden wellen dee wada hieren. Because daut es veleicht waut doa passieren deed. Oba de Jeschicht hia wia, daut wiest ons bloos, daut wie aus Menschen, wie velangen, daut wie wada noch eene Chance kjennen haben. Wie velangen, daut wie kjennen vejäft woaren fa de Dinja, waut wie oajch sent, haben jedonen, daut kaun veleicht bitta jemoakt. Soo sent twee Dinja, waut wie aus Menschen fälen deit. Ons fälen tweede Chances. 'Cause ekj weet, aule ons hia bennen, wie woaren, wan wie met ons honest sent, wie weeten uk, wie haben Dinja orrajcht jedonen, wie haben Dinja schlajcht jedonen, wie haben Sind jedonen. Un doa sent Dinja en ons Läwen, groote un kjlien, even ea wie een Christ wieren, for sure, un even soo aus wie Christen sent, wie doonen Dinja, wua ons fälen second chance, ons fält noch eene, jo, eene niee Chance. Un daut tweede Dinkj es, wie sent Menschen, wie aus Menschen, wie sellen daut uk jäwen to aundre. Ons fält daut von Gott, ons fält daut, daut Gott ons noch eene Chance jäwen deit. Ons fält daut aundre Menschen, onse Ehepartner, onse Elren, onse Frind, daut dee ons eene tweede Chance jäwen, wan wie dan oppmessen. Un daut fält, daut wie soone Menschen sent, waut daut kjrieen von Gott un uk wiedajäwen. Because aundre Menschen, waut ons Läwen sent, dee fält daut uk von ons. Wie kjennen daut nich velangen, daut wie eene tweede Chance kjrieen, oba dan nich wellich sent, to daut jäwen. De Jeschicht, wua wie wellen vondoag no kjikjen en daut Niee Testament, wua dit uk passieren deed, un daut es wua Mark, John Mark es sien Nomen, en 2. Timothy, Kapitel 4, Varsch 11, sajcht et dit: "Only Luke is with me. Bring Mark with you, for he is useful to me in ministry." Soo Paul deed hia schriewen to Timothy, un hee sajcht to Timothy, hee saul Mark met am metbrinjen. Dit es John Mark, es de Schriewa fa ons daut Niee Testament, daut Buak Markus jeschräwen haft. Un hee sajcht nu, brinj dän met, because hee es nu uk to brucken, to met onse ministry, waut see doa schaufen deeden en de Kjoakjenoabeit doa, met daut Evangelium vebrinjen. Hee sajcht, dee es nu uk to brucken, to metkomen, soo doo am metbrinjen. Un ieeschtens, wan wie daut äwakjikjen, wie läsen, wie denkjen noch nich, veleicht nich väl aun, waut doa passieet es, ooda wuarom Paul ons dit sajen deed. Oba wan wie nu de Jeschicht kjikjen doonen, Paul frajcht dit wäajen, doa wia mol eene Tiet, un wieda trigj en de Jeschicht, daut see hauden something, waut doa passieren deed met Mark, un dan deed hee, nu deed hee sajen, hee saul trigjkomen, wäajen dee es nu wada to brucken. Soo, hee deed Mark eene tweede Chance jäwen. Dit es, soo aus ekj aul säd, Markus, waut daut Buak haft jeschräwen, daut Niee Testament, un en Mark Kapitel 14, Varsch 51, wua see Jesus dan faustnämen, toom am kjriezjen. Daut läst see dit fuaz no daut, doa en Varsch 51 un 52. Now a certain young man wearing nothing but a linen cloth was following him. They caught hold of him, but he left the linen cloth behind and ran away naked. Un soo, dit es eene Jeschicht doa en Markus, daut es nich jenomen bie, daut sajcht, daut es een junga Maun, dee deed hinjaraun gonen, wäajen see Jesus deeden nom Kjriez brinjen, wäajen see am deeden faustnämen un am fuatholen. Hee jinkj hinjaraun, hee bleef wieda henjen un hee haud bloos veleicht bloos een Dach, een Dakj rom ooda waut emma. Un dan wäajen somebody am daut wull catchen, dee hold daut faust, un dan kjeem daut loos un sajcht daut hee rand wajch noaktich. Un väle Bibelstudieera, dee wudden sajen, daut dit es Markus, un hee deed hia selfst von sikj selfst räden, hee deed nich nomen bie, oba daut dit es hee. Soo dit wia bloos een bät een Bilt moaken, wäa dis Maun es, dis Mark, John Mark, es, hee wia sea no no Jesus, hee wia een Jesus Nofolja, hee jleicht Jesus un hee wia met de Disciples toop, met de Jinja toop, meist von Aunfank aun. Un dan komen wie no Aposteljeschicht, Varsch 12. Doa kjemt sien Nomen opp. Un daut sajcht Jesus dit, daut hee wia met siene Mutta, en siene Mutta sien Hus bennen, wua de Gleubje hauden wieren toopjekomen, toom Jesus veleicht nofoljen ooda aunbäden, ooda wia, kind of like Kjoakj toopkomen. Dee wieren toopjekomen, daut sajcht hia, see wieren bie siene Mame äa Hus. Un Varsch 24, ekj deed de Varsch hia nich äwaläsen, ekj deed bloos some Dinja sajen, waut en de Varsch passieren deed. Oba wan jie daut wellen noseenen, kjennen wie, daut es en Aposteljeschicht, Varsch 12, Kapitel 12, Varsch 24 sajcht, daut Saul un Barnabas, dee nämen Mark met aun. Soo, hia sent Saul, which Paul un Barnabas, un see nämen Mark met aun, see wellen aun mission trip foaren. See foaren doarom to dee Tiet en de Welt, daut Evangelium utspreeden, de goode Norecht rutbrinjen, daut Jesus, wäa Jesus es, un daut un dee Bootschoft rutbrinjen, soo see dan doa romfoaren. See nämen Mark met an. Un dan Kapitel 13, Varsch 13 sajcht daut, Mark, dee deed nich mea wieda metfoaren. Opp eemol haustich, see sent metjefoaren, sent veschiedne Städen jefoaren, daut Evangelium vespreeden, oba hia opp eemol, dan sajcht Mark, hee well nich mea wieda met. Un see loten Mark, wua emma see dan sent, see loten am doa, un Barnabas un Saul, dee foaren, Paul, dee foaren wieda. Waut passieet hia? Daut sajcht ons hia nich really. Wia hee bloos soo sea homesick, wull hee bloos trigj no Hus? Bang hee sikj no Hus? Wia hee angst? Wie weeten nich. Oba waut emma hia passieren deed, es, hee deed daut nich foadich moaken, waut see hauden aunjefongen. Hee deed rutbakjen met waut see hauden aunjefongen. Soo hee deed oppjäwen, hee haud oppjemest. Waut emma doa passieet es, wie weeten nich krakjt waut, wuarom. Oba wie kjennen jenuach seenen, wan wie de Bibeljeschicht äwaläsen, daut wia een sea grootet Dinkj. Paul un Mark doonen von hia wieda, see doonen sikj nich mea vereenigen. Un Paulus well nich mea haben, daut hee saul met an toop sennen, because dee haft väl mol oppjejäft, opp dis trip oppjejäft. Un wan Paul un Barnabas sikj reed moaken dan toom dän tweeden Trip foaren, soo opp dän ieeschten Trip deed Mark oppjäwen, dan wan see wellen dän tweeden Trip foaren, dan Barnabas sajcht, see wellen Mark metbrinjen. Oba Paulus sajcht, nä, dän näm wie nich met. Un soo, see doonen dän nich metnämen. En Aposteljeschicht 15, Varsch 38 sajcht et dit: But Paul instead insisted that they should not take along this man who had deserted them in Pamphylia and had not gone with them to do the work. They had such a sharp disagreement that they parted company, and Barnabas took Mark with him and sailed off to Cyprus. Soo, dit wia soon grootet Dinkj, waut hia passieet wia, daut Barnabas sajcht, wie wellen Mark metbrinjen. Soo Barnabas es aul reed, Mark eene tweede Chance jäwen. Oba Paul es noch nich reed. Hee sajcht, no, väl mol, dee kjeem, dee deed daut nich foadich moaken, oba hee wia metjekomen. Un daut sajcht hia, dee hauden een sharp disagreement, soo dee deeden sikj nich vereenigen met daut. Un dan waut doa passieren deed, es, nu daut Paul, Barnabas nemt Mark met, oba Paul deit nich. Soo nu dan hia soo noch, wieren wada veschiedne, dan see een bät oppsplitten, veschiedne Wäaj foaren aun dis Trip. Un see dan, Barnabas un Paul sent nu nich, foaren nich met Paul met. Oba dit es nich eene sea, I guess, eene eensje Jeschicht enne Bibel, soo es dit. Wie weeten, doa sent väle Dinja enne Bibel, wua de Menschen doa sent un dee doonen krakjt waut Markus hia deed. See deeden something oajch. See deeden something oppmessen un dan fält an eene tweede Chance. Un see kjrieen daut uk. Un de Bibel es voll von soone Jeschichten. Ekj weet, aus ekj noch jinja wia, veleicht aul aum Aunfank, wua ekj een Christ wia, veleicht uk even ea ekj een Christ wia, dan wunda ekj foaken, wuarom haft de Bibel soo väl Jeschichten von aul dise Menschen, waut soone sea schlajchte Dinja deeden. Modren un Ehebräakjen, un bloos schlajchte Dinja, bloos derch de Bibel. Un wuarom wia daut soo? Wuarom wieren nich bloos aul de goode Menschen enne Bibel, soo aus wie sellen läwen? Un nu lotere Tiet, un ekj kaun daut veleicht aul dolla un dolla vestonen, es, dee Jeschichten, dee wiesen ons, woo väl Leew Gott haft. Wan wie aus Menschen en dit sindevolle Läwen, waut wie hia sent, ons fält daut eene tweede Chance. Soo, wan wie de Bibel läsen, dan wie kjennen daut seenen, woo Gott met Menschen omgonen deit, woo hee deit Sind vejäwen un woo hee deit Dinja rajcht moaken, wan dee sent orrajcht jemoakt worden. Wan wie de Bibel nich hauden, wua bloos aul de goode Menschen bennen wieren, dan wudd wie kjennen sea leicht opp Menschen buen, krakjt soo aus wie jlikjen emma opp Menschen buen, nich? Oba nich kjenn wie nich really. De eensje Persoon en dise Bibel, waut doa aules rajcht deed, nuscht orrajcht deed, wäa es daut? Daut es Jesus. Right? He's the hero in de Bibel. De aundre, wie kjennen väl von de Jeschichten lieren, oba wie kjennen nich opp de Menschen buen, sajen, dit es dee, entwäda Paulus ooda David, ooda emma, daut es aules Jesus. Jesus es dee. Soo, Jakobus en de Bibel. Hee deed von sienen Brooda sien ieeschte Jeburt Rajcht stälen, nich? Hee stool daut von sienen Brooda. Moses, hee muak een Mensch doot. Jona, hee rand wajch von Gott. Gott roopt am, säd, hee saul foaren, daut Evangelium vespreiden, ooda no de Menschen komen un dee to dee prädjen un dee weeten loten, daut doa wudd Jerajchtichkjeit komen. Oba hee rand wajch von Gott. Rahab, see wia eene Prostitut. David, Kjennich David enne Bibel. Wie haben soo väl Jeschichten von dän, un dee haft soo väl goode Dinja jedonen, oba uk hee deed something sea schlajcht. Hee haud een adultery. Hee deed schlajchtet Läwen läwen un doaderch daut hee noch dän Fru, met waut hee wia toop jewast, dee äa Maun doot muak. Zachäus. Zachäus, hee deed Menschen Jelt bestälen. Soo, nu, waut aul aunbieden fa tax reasons, hee deed dee bestälen. Dee Maun, waut doa bie Jesus aum Kjriez henjen deed un storf. Hee storf wäajen hee haud something soo schlajcht jedonen, daut hee am trof daut Doot, un daut hee deed siene penalty doa aum Kjriez, daut wia siene Strof fa waut hee haud oajch jedonen. Un wie weeten dee Jeschicht, nich? Hee fruach Jesus un aules, waut hee fruach, es daut Jesus wudd aun am denkjen, dän Dach. Un Jesus säd: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Petrus. Petrus deed Jesus denying. Hee säd fa aule Menschen doa, un hee deed Jesus no wajch aufsajen, sajen, daut hee wia nich een Poat von Jesus siene Nofolja, een Poat von de Grupp. Un hee kjand Jesus nich. Un de List jeit wieda, soo aus wie derch de Bibel gonen, wie kjennen Jeschichten, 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 dee gonen aula. Wan wie doa no kjikjen, dan kaun noch meist veleicht mootloos woaren, bloos kjikjen, woo väl oppjemeste Dinja doa sent. Un wie brucken bloos en ons Läwen rom ons kjikjen. Un wie seenen aul de Dinja, wua doa soo väl Dinja, Menschen Schlajchtet doonen un Menschen oppmessen doonen. Un ons fält daut aun eene tweede Chance. Markus haud een stoakj Aunfank. Hee wia met Jesus enne Medd jewast. Hee haud Jesus nojefolcht. Hee haud met Jesus toop Jemeenschoft jehaut. Hee haud met Jesus toop jejäten. Hee wia Poat von de Grupp, de Jinja, waut met Jesus toop läwden hia opp de Ieed. Hee haud een sea stoakjen Aunfank. Hee haud eene christelje Famielje. Siene Mutta wia eene sea stoakje Christ en to dee Tiet, no dee Tiet waut Jesus aul wia wajchjereist. Un hee haud eene christelje Mutta. Hee haud de aundre Liera von de Jinja wieren met am toop. Hee haud aul de rajchte Dinja doa. Oba hee deed oppjäwen. Wuarom? Wie weeten nich. Oba daut wia nich wäajen daut siene Mutta am nich haud rajcht jelieet. Daut wia nich wäajen daut hee nich haud Jesus kjanen jelieet. Daut wia nich wäajen daut hee wia met de schlajchte Frind toop. Hee wia met de baste Frind, waut hee to dee Tiet kunn haben. See wieren aula toop met Jesus toop jewast. Oba hee jeef opp, for some reason. Waut deit et met ons? Wie haben veleicht nich aules soo fein jehaut fa ons. Some von ons veleicht haben nich een sea goodet Heim jehaut. Some haben veleicht daut baste Heim jehaut. Some von ons haben veleicht de baste Frind, waut ons unjastetten, Moot jäwen un ons halpen rajcht läwen, fa Jesus läwen. Some von ons sent veleicht mank Frind jewast, ooda haben veleicht Frind, waut ons bloos emma dolrieten doonen, bloos emma ons halpen en Trubbel komen, Dinja schlajcht doonen. Un some von ons sent veleicht sea woll wiet auf von Schepp rauf jehupst. Sent wie noch emma krakjt soo stoakj un gonen wie noch krakjt soo stoakj wieda aus dän Dach, waut wie ons deepen leeten? Un wie aun Fia wieren fa Jesus? Hab wie somebody sien blessing fuatjestolen, soo aus Jakob deed? Doo wie somebody hurten, schlajcht lieden, hab wie somebody doot jemoakt? Jesus sajcht hia, wan wie somebody hate haben fa somebody, daut es krakjt soo schlajcht aus somebody doot moaken en ons Hoat. Doo wie wajchrannen von Gott, soo aus Jona deed? Ooda läw wie en een sexual sin, soo aus Rahab deed? Hab wie adultery committed, like soo aus David deed? Jesus säd hia, daut even wan wie bloos deeden kjikjen met de intent of adultery doonen, dan hab wie daut aul en ons Hoat jedonen. Doo wie ons gaunzet Läwen fa wasting, bloos schlajcht läwen, bloos en Sind läwen, bloos aules vedoawen. Krakjt soo aus de thief, de Stäla, waut doa aum Kjriez hinjt, daut hee gaunz aum Enj sien Läwen noch no een second chance froagen deed. Hab wie Jesus aufjesajcht, soo aus Petrus deed? Wan wie daut wissen, daut Menschen daut veleicht wudd onjemaklich sennen, wan dee daut weeten deeden, daut ekj een Jesus Nofolja sie, un ekj nam mie een Christ, dan veleicht wudd ekj waut stell sennen. Wan see noch froagen: "Du best nich uk eent von soone, dee Christen von dee doa soo, nich?" Oh no, Evers. Bloos soo daut wie nich brucken de Konsequenz fieren. De List krakjt soo aus en de Bibel, dee jeit wieda un wieda. Wie woaren some, wua kjenn wie finjen, wua ons noch eene Jeschicht fälen deit. Wua ons noch eene Chance, eene second chance fälen deit. Barnabas wia fuaz reed, om Mark eene second chance jäwen. Oba Paulus wia nich. Un wieda en Aposteljeschicht 15, Varsch 36 bat 40 sajcht et: "After some time had passed, Paul said to Barnabas, 'Let's go back and visit the brothers and sisters in every town where we have preached the word of the Lord and see how they're doing.' Barnabas wanted to take along Mark, but Paul insisted that they should not take him along, who had deserted them." And I think that verse I just read earlier, a little bit earlier already. But Barnabas wia reed, and later, Paul also gives Mark a second chance. So lota Paulus kjemt noch rom un deit am uk eene second chance jäwen. En Colossians 4, Varsch 10 sajcht Paulus to Mark and says to welcome him. Sajcht hee to de Kjoakj, Paul deit to de Kjoakj schriewen, Colossians, dan sajcht hee to dee aul, see sellen Mark welkom heeten, wan hee doa aunkomen deit. So, doa es aul to seenen, daut hee aul sien mind changen, toom wan hee deit Mark aunfangen auntonämen. Un dan en Filippa 1, Varsch 24, nant hee sien Coworker. Un en 2 Timothy, doa sajcht Paul, daut Mark es useful, es aun am to am brinjen. So Markus deit dit woanämen. Hee deit dit nich leicht nämen, ooda daut loten vegonen. Un hee jeit wieda. Jesus nofoljen, soo aus wie weeten, nich? Wie haben de Jeschicht un hee haft daut Buak Markus, de Gospel, eent von de Gospels jeschräwen. So, hee neem de tweede Chance aun, waut am jejäft wort. Hee wist, hee wort jewist sennen, daut hee haud orrajcht jedonen un veleicht aufjeloten un nich siene Oabeit foadich jemoakt, oba nu daut Barnabas am eene tweede Chance jäwen deed, hee neem daut. Paul jeef am eene tweede Chance un hee haft daut aunjenomen un wie weeten daut, daut Gott haft am noch eene Chance jejäft un hee haft daut aunjenomen. So, hee leet daut nich vegonen. Un daut es uk something fa ons toom aundenkjen, es wan eene tweede Chance komen deit, woa wie daut nich loten vebiegonen. Woa wie daut aunnämen. Jakobus. Hee haud daut lota, de ieeschte, daut hee proowd de Blessings to stälen. Oba lota deed Gott am vejäwen un am de Blessing jäwen, waut kunn von Gott komen, daut hee nich kunn stälen. Moses. Moses wort lota jeschekjt, om Gott siene Menschen von Ägipten rut to holen. Hee deed de Menschen ut Ägipten rut holen un hee wia de Leida fa Gott siene Menschen fa lang. Jona, hee kjeem un hee deed lota Gott nofoljen, wiels Gott sien Läwen raden deed derch, daut hee nich vedrinkjen deed met dän Fesch doa. Un Rahab, see es de eensje Fru, ooda ekj saj de eensje Fru, but see wort actually, lota, wan wie en Matäus Kapitel 1 läsen, doa wua aul dee rieekje Menschen sent, wua daut sajcht von wuaderch Jesus woat jebuaren komen, wua see dan de rieekje Menschen fa de family tree oppnanen, doa es äa Nomen mank. So see haud uk eene second chance jekjräajen. See wia even part of the lineage of Jesus. Daut wiest ons, woo Gott siene Jnod deit Menschen eene tweede Chance jäwen un nich bloos daut, hee deit daut bäta moaken un rajcht moaken, waut doa orrajcht jewast. David, wia lota, wiels hee deed Buße doonen fa waut hee haud orrajcht jedonen. Un hee schrieech opp no Gott un hee deed Buße, hee fruach Gott no Vejäwunk un hee kjrieech daut. Am wort wada fresch restored. Zachäus. Jesus säd to am, daut salvation es vondoag no die jekomen. And the thief on the cross, to dän sajcht Jesus, vondoag woascht du met mie toop em Paradies sennen. To Petrus, Jesus fruach am dreemol, jleefst du mie, ooda leefst du mie? Leefst du mie? Dan hia sajcht hee, doo mie nofoljen. So krakjt dise Menschen, waut wie hia seenen en de Bibel, waut soo foaken schlajcht deeden, oppmessen deeden un schlajchte Dinja deeden un Sind doonen un nich Gott nofoljen, dee kjrieen eene tweede Chance. Un see deeden daut dan woanämen. Un von doa wieda deeden see Gott nofoljen. Wia daut fair, no wajch? Nä, daut wia nich, daut wia Jnod. Gott deit ons uk tweede Chances jäwen. Daut es de goode Norecht fa ons vondoag. Ekj jleew, jieda eena von ons hia bennen wudd froagen, wan wie wudden räden. Ekj jleew, wie wudden sajen, daut mie fält een tweeda Chances en väle areas en mien Läwen. Ons fält daut. Von dee von junt, veleicht väle von ons, veleicht aule von ons, wäm denkjt daut, wan see no School gonen deeden un dan haud jie eene kjliene schwoate Tofel met een Schiew veraun? Wäa haft aule soone jebrukt? Meist aule? Wan jie nich soone jebrukt haben, veleicht hab jie soon Spältich, un veleicht hab jie tus soon Spältich romlijen, wua du kaust bowen schriewen un dan hast du eenen Slider un dan es wajch. Ooda daut es een Kopp, es wajch. Right? En de School, dan, wan du deist räakjnen doonen un wan du orrajcht deist, schwind aufwauschen, ea de Teacher kjemt. Dan kjikjen, waut de Noba deed, un dan fresch. Un daut dan uk orrajcht wia, wada aufwauschen un fresch, right? Daut es een Wajch, woo Gott met ons haundlen deit. Daut es, woo Gott met de Menschen en de Bibeltiet haundlen deed. See deeden sea Schlajchtet, Orrajchtet. Oba derch de Jnod, dan wudd hee nämen, un hee wudd waut soon Orrajcht doonen un daut wajch auflauschen. Wie aus Menschen, wie sent nich sea goot met daut. Wan somebody ons orrajcht deit, wie sent nich sea leicht reed, om daut proowen auftolauschen. Wie kjennen daut seenen, Paulus, dän dee daut een Stoot, waut hee reed wia, om daut Markus wada aunnämen. Dus noch een Biespel. Un ekj well fa ons kort een Bilt hia oppdoonen. De Japanese Menschen en daut Launt, dee doonen väl uk met pottery schaufen, daut es met Klei jemoakt. Un soo, wan see dan Dinja moaken, Kuffels ooda Kompkjes, waut emma see brucken, jo, teutich, wan see daut dan ut de Ieed moaken. Wan daut twei bräakjen deit un enne Städ daut nämen un waut wajchschmieten un nieet moaken, see doonen daut fixen. Oba toom daut fixen, dan doonen see nich bloos fresch Klei brucken, dee doonen see actually some, waut emma dee brucken, toom daut fresch tooplämen, dee doonen doa Golt Dust mank. Soo, wan daut Kuffel es twei jebroaken un fresch jemoakt woat, daut es sea väl diera aus daut ieeschte Mol wia. Un väle Städen, doa wua bloos wajchjekjlietat woaren un nieet moaken. Oba see doonen daut fixen, un nich bloos fixen, see doonen doa Golt mank un daut Dust, un daut sitt schmock, nich? Un dan wudd meist leewa dis Kuffel wälen aus daut, waut veleicht ea wia jewast, waut kjeena von de Lien, kjeen Golt doamank haud. Oba wan ekj daut hia deed, es daut nich uk een goodet Biespel, woo Gott schaufen deit? Gott deit nich bloos nämen un ons Tofel bloos auflauschen, okay, daut wia, daut hast jedonen worden, von vejäten, don't worry about it, daut es wia een Golf. Dee Biespels, dee halpt ons toom seenen, woo Gott daut deit vejäwen un auflauschen. Oba Gott deit nich bloos daut doonen. Daut Dinkj, waut wie doonen, wan wie oppmessen doonen, waut Mark hia deed un waut aul dise Schriewa en de Bibel deeden, daut es eemol passieet. De Weedoag sent passieet, de consequences woaren sennen, doa es something jegonen, doa es something twei jebroaken. Wan wie nich doonen, waut Gott well haben von ons, wan wie doonen sindjen, wan wie doonen Dinja orrajcht doonen, schlajchte Dinja doonen, oppmessen doonen, something deit vebräakjen. Wada daut en Jemeenschoft es, en Frintschoft, ooda wie dan woll oppmessen bie de Oabeit, daut es consequences, nich? Wan wie daut nich rajcht doonen, dan es doa een Trubbel no daut. Un dee Trubbel mott jefixt. Even though de Wieet kjemt un sajcht daut, okay, ekj well die noch eene Chance jäwen. Okay, noch eemol. Latste Mol, wan du mol oppmessen deist, dan best du rut. Nich? But somebody mott still dän Trubbel fixen. Daut es eemol jeworden. Un daut es daut wundavolle Dinkj, waut Gott deit. Hee vejeft ons de Sind, hee sajcht, soo wiet de Wasten en East un Oosten wajch sent, soo wiet deit hee ons de Sind vejäwen. Soo deep daut Mäa es, soo wiet deit hee dee wajchschmieten. Oba nich daut, hee jeit wieda un hee nemt dän näakjsten Staup. Hee nemt daut, waut du hast twei jebroaken, un hee nemt un hee woat daut fixen. Un hee moakt daut nie. Un wan daut es derchjegonen, wan Gott daut es haft en ons Läwen, wan wie daut han aunjenomen, daut hee ons de tweede Chance jäwen deit. Un wie komen no am un wie nämen de tweede Chance aun. Dan deit hee daut bäta moaken. Un krakjt soo aus dit Bilt hia. Wie komen rut bäta aus waut wie ea wieren. Wäajen Gott haft daut bäta jemoakt. Hee haft ons daut vejäft. Un hee jeft ons nu noch eene Chance, om daut wada wieda gonen. Un hee restores. Un daut es jlikj een Dinkj, waut wie en de Christen Kjoakjen nich soo jenuach doonen aun denkjen, aun prädjen. Gott deit Dinja nie moaken. De Bibel actually lieet ons aum Enj von aules, Gott woat aules gaunz nie moaken. De niee Welt un de niee Himmel, onse Läwes, met am fa Eewichkjeit un Eewichkjeit, daut woat aules nie jemoakt. Wie denkjen doaraun un wie räden doa väl von, daut onse Sinden sent vejäft, oba daut es mea, daut wie woaren nie jemoakt woaren. Wie woaren nie sennen. Un daut es aul eene Oabeit, waut aul nu aul aungonen deit en onse Läwes, wan wie loten Gott en ons schaufen. Hee deit ons bäta moaken un wie komen bäta rut aum Enj doa, wan wie am siene tweede Chance aunnämen, wan wie siene Jnod dan aunnämen. Un Gott es reed fa ons. Ekj jleew, daut baste Bilt fa dit, waut wie haben, es de Jeschicht em Nieen Tastament von de Sän, waut doa von sienen Voda wajchgonen deed, nich? Hee fruach no aul sien Oafgoot. Un hee velat, un hee deed daut aula veschwienen en sien Läwen. Wan hee trigj no Hus kjemt, daut sien Voda es doa reed met opne Henj un nemt am trigj. Un daut es woo Gott vondoag dän Dach, soo lang du dän Odem en diene Lungen hast, hee es reed fa ons tweede Chances jäwen. Weda daut es, toom ieeschten Mol no am komen, ooda du best aul lang nich bie am jewast, hast en Sind jeläft. Ooda daut es, wie doonen Dinja en onse Läwes, wua wie nich mootich met sent. Wie doonen veleicht something oajch, wie weeten daut es oajch. Wie doonen veleicht onse Partner wee, ooda wie doonen veleicht nich fein, Menschen veleicht, whatever de Dinja sent, oba ons fält et, daut wie trigj no Gott komen, am loten ons fresch nie moaken. Wan wie Golf spälen, dan jeweenlich kjrie wie bloos twee. Sent daut tweede Chances, om dän Baul fresch to doonen. Wan wie von doa wieda too väl Bauls en de Lake nenn deeden, ooda mank de Beem, dan wia et too bad, dan kjrie wie schlajchte Scoring. Oba daut es nich, waut met Gott schaufen deit. Gott, dee deit mea Chances jäwen. Un dit saul nich ons bloos denkjen, daut, oh, wan hee ons eenwäa mea Chance jäwen deit, dan woa ekj bloos wieda soo daut läwen. Veleicht, wan wie dit Bilt hia nich hauden, dan wudden wie veleicht kjennen sajen, jo, nich? Waut fresch, waut auflauschen, fresch, auflauschen. What's the point? Kjrie eenwäa fresch Grace. Oba wan du doaraun denkjen deist, jiedet Mol, wan wie sindjen doonen, wan wie something oajch doonen, wua ons waut second chance von froagen, soo een Dinkj wieda, waut twee brucken. Gott woat ons vejäwen, hee haft de Jnod, hee es reed, siene Oarms sent wiet op. Komm no mie, Kjint. Ekj woa daut fixen. Oba Gott, derch Jesus, waut hee jedonen haft en sien Läwen un aum Kjriez, hee woat daut fixen. Daut es twee jebroaken worden. Hee woat de Wee gonen motten fixen. Some Dinja dieren veleicht lang. Doa sent consequences to onse Läwes, waut wie doonen. To onse decisions, waut wie moaken, doa sent consequences. Even though de Jnod es de Reed, wie haben Vejäwnis emma wada. Wan wie en de Jeschichten kjikjen en de Bibel, doa wieren groote consequences, waut doa nu komen. Dee komen doawäajen. Doa mott still somebody daut aula fixen. Un Jesus es dee, waut daut deit. Soo, wan wie daut uk en ons Kopp haben, dan sent wie veleicht nich soo reed toom bloos sajen, oh, wan daut eenwäa aufjelascht woat, dan wuarom nich wieda soo daut Läwen? Nä. Doa kjemt een Kost met daut met. Soo, daut ieeschte Dinkj, ekj well tooschluten met dit, oba daut ieeschte Dinkj, waut wie aus Menschen motten seenen, wada du never hast Gott aunjenomen un nojefolcht, ooda wan aul fa Joaren un Joaren hast jedonen, oba wie motten doaraun denkjen, daut ons fält emma een tweeda Chance. Un wan wie een Onrajcht jedonen, daut ons daut fälen deit. Daut tweede es, dan mott wie daut Buße doonen doaräwa. Daut dredde Dinkj es, daut aunnämen, waut Gott ons jäwen deit. Because daut halpt nich, du best nu leiden, okay, nu hab ekj wada oppjemest, mie deit daut soo leid, un ekj well daut nich wada, nu hab ekj daut wada jedonen, un dan bloos oppjäwen. Daut es nich, waut Gott well. Hee well haben, daut wie sellen komen, daut hee es wellich un reed, om daut auflaschen un fixen, toom ons Läwen wada trigj toop moaken un ons daut Läwen jäwen, waut hee well haben fa ons. Wan Petrus Jesus froagen deed, woo foaken sell wie vejäwen? Dan sajcht Jesus to am, 70 mol 7. Jesus then told a parable about the forgiving, for the king who forgave a servant's great debt, but the servant refused to forgive someone who owed him less. Wie weeten de Jeschicht, waut Jesus en daut Niee Tastament vetalen deed, nich? Doa wia dis Kjennich, wua dis een Maun am väl Jelt schuldich wia. Hee kjeem un hee deed dän Kjennich schlemm un aunroopen, sajen: "Vejeff mie mien Debt", un haud siene gaunze Uasoak doa, wuarom am sull vejäwen. Un dan deed Jesus am daut, dis Kjennich deed am daut dan vejäwen. Waut deed dis Maun met daut? Hee jinkj dan wieda un funk dän näakjsten Brooda ooda Maun, waut am kjlien bät Jelt schuldich wia. Un hee deed am sea domm behaundlen, säd, daut hee sull am trigjtolen. Dis Maun, dee haud daut nich jeseenen, waut daut dän Kjennich daut kosten deed, toom am vejäwen. Matäus 18, sajcht et dit: "Then after he had summoned him, his master said to him, 'You wicked servant, I forgave you all the debt because you begged me. Shouldn't you also have had mercy on your fellow servant as I had mercy on you?'" Nu, daut wudden some schwoare Wieed sennen to hieren, nich? Dis Kjennich säd nu to dis Maun, krakjt soo aus ekj to die Jnod haud, ooda mercy, soo haudst du sullt to dän aundren Maun uk. Soo, aus wie aun dit denkjen dan, wan wie aun denkjen, soo aus wie Jnod kjrieen von Gott, mercy kjrieen von Gott, soo aus wie daut dan aunnämen, soo aus ons daut fälen deit, dise Jeschicht hia, waut Jesus hia vetalen deit, daut sajcht ons uk, daut es, woo wie sellen aundre behaundlen. Krakjt soo aus Gott ons behaundlen deit, soo sell wie met aundre behaundlen. Wie woaren noch een kortet Jebäd haben. Voda, wie komen ver die vondoag zemorjes, wie danken die fa dien Wuat. Wie wellen die dankscheen sajen, daut du ons dis eene tweede Chance jefst. Wie haben daut soo kloa jeseenen, wie kjennen daut soo kloa seenen derch de Bibel von väaren bat hinjen, woo du met de Menschen patient wieescht, du jefst an chances after chances. Oba halp ons, Gott, toom seenen, woo ons daut fälen deit, un daut uk aunnämen. Un dan nich bloos soo wieda läwen, soo daut du emma available best, aun denkjen, waut daut deit to die un to dien Hoat, wan wie dan jäajen die sindjen un jäajen aundre Menschen sindjen. Halp ons to Menschen sennen, wua de Welt no ons kjikjen deit un dee kaun seenen, daut wie sent Menschen, waut du daut jekjräajen haben, de tweede Chance, oba wie sent uk de Menschen, waut krakjt soo aus Barnabas, wie sent fuaz reed, toom dis Mark eene tweede Chance jäwen, daut wie fuaz reed sent, nich lang brucken luren un lang met ons brucken schaufen, daut wie woaren reed sennen, toom uk vejäwen. Dankscheen fa de Jnod un fa soon grootet Biespel sennen to ons, Jesus. En dienen Nomen bäd wie dit. Amen. Dankscheen, John. Soon fein Example, een Bilt, dän Kuffel, waut hee ons wiesen deed. Wan ekj soo denkjen doo, wan ekj de Kuffel sie, un Gott soo väl Tiet haft nenjespent, om mie wada trigj toop buen, trigj toop moaken met Golt un Tiet un waut emma, soo aus de Kuffel doa soo wia. Daut jeft mie Moot, daut jeft mie Krauft, om dolla fa am läwen un dolla oppaussen un, anyway, very encouraging. Dankscheen, John. Han wada noch jeweenelje Wäakj. Ekj hab mien Phone bie mien Sett jeloten, soo, woa wie motten utwendich sajen, waut doa aules passieren deit, nich? Care Groups aun Medwäakj es jeweenlich, un dan vondoag wia daut His Little Feet Concert, daut es doch nich. Soo, wan jie daut noch nich jeseenen haben, de Concert woat vondoag nich sennen, vondoag Owes. But, jo, et es bloos een jeweenelja Wäakj. Un dan uk noch Kansas, sie ekj een Sindachschoolliera. Nich Sindachschoolliera, Schoolliera. Soo, wan somebody daut interessieren deit, een Schoolliera to sennen, Kansas, Copeland, MEC, wudd jlikj met junt to räden un seenen, aus jie wudden feine fit sennen fa daut. Soo, daut es aules, waut wie haben. Wensch junt eene sea goode Wäakj un seenen wie ons lota.